Fi di ennill y prifysgoriaeth sydd yn 3,000 dros cyfnodol 3 mlynedd a bydd 1,000 y flwyddyn yn helpfawr iawn achos wel, mae'n helpu efo'r cymdeithasu a mae'n llyfr gyfraith mor ddrud achos bod rhai newydd yn dod mas o hyd. Fi di cael ysgoloriaeth cymhelliant y Coleg Cymraeg Cenedlaethol felly mae'n helpu eitha lot gan bod bywyd coleg yn eitha ddrud, so ie, yeah, mae'n helpu ma. Mae bobl erioed yn mynd allan i weithio gyda'r nos neu dynnu amser i dwi'n bod gafodd wneud ydy. Fwy amser i weithio am wneud. Felly dysgu rwan, mae llyfrau falle yn dreid yn adres. Da chi'n gwybod bod y pris i mae'r o cael fynd, da chi'n gwybod bod yn mynd i fod yn dreid. Mae pawb sy'n cael ysgoloriaeth o'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol, dwi'n cael mynd ar tripiau. Di pobl arall ddim yn cael fynd ar am ddim hefyd. Felly mae hwnna'n dda, dwi'n mynd fyny i gael yn lle. I wneud bach o mynyddau a beicio mynydd a wnaeth ni cynnwyr hefyd. Byddwn i fi trwy yma pres, bys ni beth yn gallu mynd ar y tripiau yma. Roeddwn i eisiau llenwi mewn ffurfio yn gwneud darganiad bach. Byddwn i'n hanaf fel dy bobl i trio fe, achos mae'n digon roed i wneud. Mae'r arian yn dod mewn yn mis Mawrth, so mae'n helpu hynny, achos mae'n dod ar diwedd y flwyddyn pan mae'r cysidon yna. Mae'n mynd yn llai efo lot o bobl ac mae'n helpu cadw'r ben pethau erbyn diwedd y blwyddyn fyd.